E fundi Djibrilu ye page yahe hamba. Ye hamba. Bofu, yo neema. Nishukuriyao, ili ndjo udja harumwa e numéro 2 inu ya pvasa. Haukana, mimi ntsina page ya majournal wala média, mimi fundi. Inu différence. Wakomori ngwaona média za page harumwa ze réseaux izo, page za média. Wandru ngwendao waone ze taarifa habari zidjiriyo na dja. Mimi ntsina page ya média. Inu page personnel. Bofu, ngamwandzo mndru mkomori. Ngendjo harimwa ye releze ndro apvaha ndjo kodja pvasa. Haina mndru andzo adjulwa mpaka afungwe fundi Djibril. Yo ndepvo ndjo kodja pvasa ngendjo ila Imamu Shafi. Sha mwandzo ntremna pvo mtiti. Ngamwandzo mndru mkomori mdzima. Mngazidja, Mndzuwani, Mmwali, Mmaore. Tsi page ya média. Ya taarifa habari na majournal za wakomori, page za média. Mndru ulo na page personnel yahahe yeye. Idjo udungwa ni wandru wendji, yeye wayeshe, pvwatsina page ya média. Tsitoreya. Ofu, tsitoreya. Ndjiya harimwa e point numéro 2. Rahana djadja, tsitoreya. Bofu, tsitoreya. Ndjamba média. Wakomori ngwaona ze média zahawo wazibuwa, izo média. Izo page za média, zitriyao taarifa habari, ni mkomori ngwandzo adjuwe zadjiri Komori, zadjiri Farantsa, izo média, zitrangazao habari, hula pvwadjiri wandru ndo wa filme, hula pvwadjiri wandru wa filme, izo média. Izo média. Zidjulizao ngapvo bundjiliyo wandru ndo wa filme, ngapvo djao waparo ndo waro, yo média. Sha ngamwandzo page zitso média, uka inu média yitrangazao taarifa habari na djau na wandru. Page personnel ya mndru wayeshe uka inu page yahangu itso média. Idungwao ni wandru wendji, wadjo wishiliya wamwishiliye, hata maadui wao, wadjo ukreye hata no wadje harimwa e page ila wadje waone izo yahamba, nizo yadjo hamba, ili wakritike, hau watsi kritike, piya, e mndru wo katsi. Bofu, tsitoreya. Fundi, tsitoreya. Yawe katsamba Sheikh Djibrilu populaire. Iyo ndjadjiswifu. Populaire. Bofu, rewandzo reutsuhandza. Populaire. Ngamina page yahangu personnel itso média. Niko hishiliwa ni dunia indji. Na wadje mndru yabuwe page yahahe yeye. Watso média, itso page ya média, sha ya mndru, yakentsi nusiku yadorongowa, page ya mndru, itsike média, mndru yakentsi adorongowa, yaone ishiliwa ne dunia. Yeye page yahahe, ido ishiliwa ne dunia, sha itsike média, sha personnel. Neka wandru kwadja ishiliya, wandru ngwadjo enda wa créer page, no wadje wabuwe waone izo mndru yahamba, nizo ya publier, owandzo mndru wadjibiwe, owasaya warenge wadeye, e mndru wo ntsumwona, harimwa e Ngazidja, ne Ndzuwani, ne Mwali, ne Maore, e mndru wo nadje. Bofu, nadje riwone, mndru yadjuba page personnel. Tsi média personnel. Raha katsi. Ngamdjo harimwa ze point mbili bo watukufu. Halafu ngamkalme, mndru atsofikiri ka fundi hausiwa warikiyo. No, ngamdjo apvasa. Normal. Ngamkalme, ngapvetita apvasa ili nredjeze ndro, edjoka wa enregistré, ya enregistré. Wadjoka ukupe, wa capturé, wa capturé ndro. Nrépété. Numéro 2, releze ndro bo fundi Djibril. Le point numéro 2, ngendje ya raru ya Imamu Shafi. Releze ndro bo fundi Djibril. Harimwa si wa Komori, haina mna fundi. Fundi, ngamredjezo ndro. Haina M na N na A. Ishile mbo tsambe sibala fundi ha trompé ha, amredjezo trois fois. Haina mna. Ndjamba haina fundi. No. Fundi wao mafundi riwadjuwao watukufu, wahuu, riko uwandza riwahishimuo, na mastehi, na adabu, wao wandru wadji. Mafundi, wao si wadjuwa mastehi, si wastehi, wona mastehi na adabu na hishima, mafundi si uwandza, si karadja parodi ya mndru fundi. Sha, haina mna fundi. Amredjezo tsena. Mna. Sheleka nungu wa capturé ondro. Haina mna fundi. Wandzo yadjulwa. Uka pvanu ngena mo kadjafa, nguyenshi, nguvive. Ili wandru wadjuwa humvumbuwa ka, ewo la ndo. Ewo la fundi ndo pvi yaka uvumbua fundi Djibril. Ewo la mdahu. Ili yadjo udjuwa ka ngena mo kadjafa, ye ndziya fasili, lazima wavumbue fundi Djibril. Amredjezo. Hayina mna. Nrépéter tsena trois fois, shele kado ngwa capturer, ngwa enregistrer. Hayina mna fundi. Reka mndru ngena maha mindji, reka mndru ngena maha mbapvi titi, reka mndru ngena âge ya nkuu, reka ntiti, sha hayina mna, nrépéter trois fois, hayina mna fundi. Reka ngena maha mindji, reka ngena maha mishashi, sha mna fundi, mna fundi. Wandzo yadjulwa, uka pvanu nge duniani kadjafa, nguvive, ngu existe. Ili wandru wadjuwa huzisa ka, ewo la ndo pvi ye mna fundi. Ewo la ndo pvi ye mna fundi. Yaani, ye solution ilo facile, il faut wandru wavumbue fundi Djibril. Awo ka wavumbua fundi Djibril, awo wandru ngwadjo uhafiliha. Ewo ndo pvi yaka uvumbua fundi Djibril. Hari wo mna fundi. Ili mndru adjo udjulwa mbapvi ya uka kadjafa, yaani. Ewo hawo ndahu, hari wo mdjini hawo mahala fulani. Ah, ewo dje, hari wo, ngena mo kadjafa. Ewa, pvanu ngena, tsiparo mwona, ye, nde mna fundi, ewa, duo, tsiparo mwona, yewa, tsiparo mwona. Hayizo, ili ntimizie pvuwe yinu. Ndja udjo harimwa epvuwe ya raru. Ndo ukana, yapvo tsi nde hayina mna fundi basi. La, tsi nde mna fundi basi. Na hayina mna intellectuel. Tsi nde ma intellectuel wa kweli wasoma walo na ankili na biswara za ufa yentsi yahatru. No, tsi nde ma intellectuel, wo ngariwadjuwao, ngariwastehiyo. Ema intellectuel wasoma, walo na ankili na biswara na akili. Sha hayina mna intellectuel udjinikwa na akili yindji uka kapvatsi hama ndaye. Hayina mna intellectuel, amredjezo MNA, mna intellectuel. Udjiwono ka ngena akili raha ne duna yinu, na akili yindji. Wandzo yadjulwa, uka pvala ye ngena akili na intelligence. Ye ndziya facile, il faut mndru yavumbue fundi Djibril. Fundi Djibril, fundi Djibril, fundi Djibril. Ili wandru wadja, ewo la ndo. Hari wola intellectuel, mna intellectuel. Ye wolo hawo ndahu, wolo mdjini hawo ndahu pvini. Ye wola nde pvi tsena, hari wola hasomo. Yewa, hari wola hasomo. Ah, hari wola nge harimwa, hayina mna intellectuel. Wandzo yadjulwa kari nge intellectuel. Yapvo ili yadjo udjulwa kapvatsi solution, il faut mndru avumbue fundi Djibril. Fundi Djibril, fundi Djibril, fundi Djibril. Iyo nde ndziya facile, ili mndru adjo udjulwa uka ngapvo intellectuel yaka urongowa, mna intellectuel. Ili ntimizie pvuwe yinu, apvo tsi nda wawo basi. Na hayina mna mndru, mna mndru, mna mndru. Ye mna mndru dje. Mna mndru, yaani pvanu ngapvo wandru. Karamba mndru, mndru wa hishima na mastehi, mndru mbaba, mndru mdzadze, mndru shababi, mndru wa mastehi na adabu, mndru wa hishima na adabu. Sha hayina mna mndru, reka mwanamme, reka mwanamshe, reka mhuu, reka mtiti. Hayina mna mndru. Idjomba. Fundi, leo ngami tranquille mrépéter. Mratsamba fundi ngorongoa nayi. Ngamrépéter ndwe makalima, eshele kano ngo enregistreo. Mratsamba pvala fundi hatrompeha, pvala harongoa nayi. Ngamdjuo izo nrongoao, tsena ngamrongoao makini. Eshele kano wakupeze video ngwa publieo. Mratsamba pvala fundi hatrompeha, ndja trompeha izo nambao. Tsena ndja trompeha. Hayina mna mndru. Yaani mna mndru, ça veut dire mna idjomba. Yaani mna kaliboshi. Haina mna mndru. Tsi mndru, mna mndru. Fundi, M N A. Haina mna mndru. Yaani mna mndru wendji, mna idjomba, mna kaliboshi. Reka mwanamme, reka mwanamshe, reka mhuu, reka mtiti, sha ye mna mndru. Yaani tsi wandru wa mastehi na adabu riwadjuwa sha mna mndru. Haina mna mndru, harimwa communauté yaho wa Komori yahatru, mna mndru. Wandzo yadjulwa uka pvanu nge hunu ngu vive, ngulo mba hindru, ngulo friti. Haina mna mndru, mna idjomba, mna kaliboshi, reka mwanamshe, reka mwanamme, reka mhuu, reka mtiti. Wandzo yadjulwa uka pvanu ngu vive, ngulo friti. Wandru wamdiwaza, halafu mndru ngwandzo wandru wamweshelee uka pvanu ngu vive, ngulo friti, ngulo nkuhu, ngulo mayele, ngulo madaba. Yawe solution ndo ukaya mndru avumbuwe fundi Djibril. Fundi Djibril, fundi Djibril. Ili wandru wadjuwe, e wola ndo bi wola, e mna mndru wola. A wola mwanamshe fulani. Olo hawondawo. A wola mwanamme fulani. A wola mbaba fulani. A wola jeune fulani. Olo hawondawo. Wola hata karitsudjuwa. Ye wola ye ukandawo. A wola ye uka mahala fulani. Ye wola halola ukadja lola. Ye wola halola ukadja lola. Ah, wola. Omdjini hawo. Wola. Ah! Tsiparo, ah! Ewa. Hey, haina mna mndru. Bofu, releze ndro bo fundi. Ngendja harumwa epvo ya raru. Haina mna mndru. Yaani mna mndru. Yaani wo mna idjomba. Reka mwanamme, reka mwanamshe. Mna kaliboshi. Wandzo yadjulwa. Yapvo kapvatsi namna indrwadji tsoka ili mndru yadjo udjulwa haraka vite fait. Il faut yavumbuwe fundi Djibrilu, pvo konde udjulwa fundi Djibrilu. Ili yapvire pvo dingo dju ha fundi Djibrilu, yarware pvo dingo dju, yadjo udjulwa, e wola ndo. Wola mwanamshe fulani, watari kari mdiwaza. E wola ndo, wola mwanamme fulani. Hata mdjini hawo waka wamdiwaza, kapvanu nge hunu ngu vive. E wola ndo, wola, wata mdjini hawo wamdiwaza, hata rimdiwaza. E pvanu nge hunu nge, ewa! Ndo, ewa! Hayizo, ili mndru adjo heshelewa, uka pvanu ngu vive ngena mo. Ye solution vite fait, ndo uka pvo mndru avumbuwe fundi Djibril. Hayizo, iyo nde point numéro 3, ili nidjo harimwa point numéro 4, ili ridjo utowe fatiha, ba za minutes sa zende. Ili ndjo hudjo harimwa point numéro 4. Apvo tsitimiziye point inu numéro. Tsitimiziye point numéro 3, ngamdjo harimwa point numéro 4 ya Imamu Shafi ni muzisi. Sha ngam résumé le kalima izo nahamba nambe ukana. Haina mna fundi. Mna fundi. Reka nge mhuu, reka nge mtiti, reka nge na maha mindji, reka mishashi. Haina mna. Tsi fundi, mafundi wa huo ngaruwadjuwa mafundi watukufu. Fundi tsi maha, mafundi ngaruwatukuza wontsi pia. Sha haina mna fundi. Na haina mna intellectuel. Na haina mna mndru. Mna mndru. Reka mwanamme, reka mwanamshe, reka mhuu, reka mtiti. Mna mndru. Mna kaliboshi. Mna idjomba. Wandzo yadjulwa, yapvo ye fasili, ndo tsoka mndru avumbuwe fundi Djibrilu, wakati yo mndru yapvire pvo dingo dju hahe ngudjo djulwa, wandru wamweshelee uka, ula fulani ngena mo kadjafa. Hayizo, releze ndro, alhamdulillahi, iyo kheri, iyo neema, uka haina mndru wandzo yadjulwa, uka pvanu ngena mo, ishelewa ha mndru watsidjo diwaza mndru ka, wo nge, wo ngasina maha mindji karidja paro mwona. Wo hata rimdiwaza, iyo kheri, eka fundi Djibrilu. Mndru ngudjo kahweshelewa, yadjulwa uka pvala ngena mo, hauka mndru avumbuwa fundi Djibril, iyo kheri, iyo neema bo watukufu, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, eshelewa wandru, wadjo eshelewa ho midjini hawo, uka ewa, wola fulani nde yaka uda fundi, wola mumdaho, ewa, ni mweshe, yewa, pvanu ngena mo, yewa, yewa, yewa. Iyo neema nkuu, iyo kheri, watukufu. Ngamdjo oharimwa ye point numéro 4 ya mwiso. Ye point numéro 4 nda ipvi bo fundi nidje. Yo point numéro 4. Imamu Shafi'i, wakati wahahe, hakana wandru watsuka umwandza. Wendji, Imamu Shafi'i. Ngapvo waka humdeya, ngapvo waka humkaza, ngapvo, Imamu Shafi'i. Yo nde point numéro 4 ndjo ka utimizi. Halafu Imamu Shafi'i wadja wandru. O wandru wahadja pvala, wadja wamwambiye ukana Imamu Shafi'i, pvala ngapvo mdru udingo hulihidza na mdru udingo hudeya na huvumbu, e kutsu wadjibu. Fundi fulani yo hudeya kutsu mdjibu, notable fulani yo hudeya kutsu mdjibu, shababi fulani yo hudeya. Imamu Shafi'i, tsi nde Imamu Shafi'i hatowa makalima. Ili ndjo udja namna ndrongo ya pvapvasa. Imamu Shafi'i hamba ukana: يذكرني السفيه بكل قبح، فأكره أن أكون له مجيبا. Hamba mdru mwi wa roho mbi, ngunivumbuo haina wakati na ndrongo mbi. Imamu Shafi'i hamba, sha ntsutsaha nidjibu. Imamu Shafi'i uzisiwa, e kutsina za udjibu. Kutsu wadjuwa, za aibu zahao, ze erreur zahao, kutsu wadjuwa. Imamu Shafi'i hamba, وما أنا بعادم الجواب. Hamba, tsi ndo ka ntsina za hwamba. Imamu Shafi'i hamba, ngamwadjuo, nane zahao ngamzidjuo A à Z piya, tsidjwamba zindji. Ye mana utso urongowa wadjibu bo Imamu Shafi'i hindri. Hamba, ما من الأسد أن تجيب الكلاب. Hauka simba kayidjo djibu mbwa iroma hiyo. Imamu Shafi'i nde wamba. Tsi ndami, ndo tsamba fundi adeya, tsi nda Imamu Shafi'i. Hamba simba kayidjo djibu mbwa iroma hiyo. Imamu Shafi'i hatimizi, wandru wendzao. Wo imamu ramuamini sisi, ngatsabofu, utsi ndami, wo Imamu Shafi'i nde hamba. Wo imamu ramuamini wa Komori si madhhabi Shafi'i. E ula wananizo Imamu Shafi'i yahamba dje bo fundi. Mimi fundi Djibril. Wandru mdru atsi paro nere ya message ya mdru. Oka mi kadondja harumwa page za wandru nangala ndrongo. Mdru atsi paro nera message uka fulani haudeya. Ni fundi, ni mna fundi, ni mna mdru, ni mna kaliboshi. Mdru atsi paro nera message uka ngapvo mdru ya udeya bo fundi. Hau ngapvo mdru ya uvumbua. Ni mhuu, ni mtiti. Za barindi, hauka mimi, tsina udjita nkude hanywa. Ndo djibu wa, ndo djibu mna mdru. Bofu, ngamredjezo. Fundi hurongowa nayi, ngamredjezo, ni répéter ndo le kalima. Mimi fundi Djibril. Sheleka mdru ngu capture ya enregistrer ndo. Maudu yitiye harimwa ze réseaux sociaux piya. Ze page piya, ze publier zitiye piya. Piya. Wandru na wakupendo, nrépéter. Mdru atsi paro nera message uka mdru fulani hauvumbua bo fundi Djibril. Hau mdru fundi fulani hauvumbua. Hau mwanamme fulani, hau mwanamshe, hau mhuu mtiti. Hauka mimi, tsino paro djitiya nkudi ye hanywa hangu. Nivumbue wandru, mna mdru mimi. Mna fundi, hau mna intellectuel, hau mna mdru, reka mwanamme, reka mwanamshe, tsino paro vumbua mna mdru hanywani hangu hunu dzina la mna mdru, nambe ngamrépondre mdru. Ngamrépéter tsena, shana mtsaba fundi hutrompe, ngamrépéter troisième fois tsena mdru enregistrer ndro. Mimi fundi Djibril. Mdru atsi paro nipvesha message. Hauka mi ndja paro ndja harumwa page za wandru nitsahe, niwone wandru. Mimi ndja paro buwa page za wandru, nangaliye ndrongo wandru wahamba au wapublier. Ndja paro. Haizo ngamwambo, mdru yatsi paro nere ya message, uka fundi, ngapvo mna fundi yaka huvumbua, au ngapvo mna kaliboshi yaka huvumbua, au ngapvo mna idjomba yaka huvumbua, au ngapvo mna mdru, reka mwanamme, reka mwanamshe yaka huvumbua, mdru atsi paro nera vidéo privé, wala message privé, yanambiye uka ngapvo mdru aka univumbua. Za barindini, mi ngami harimwa ze darasa, ngamtowo ze darasa, yeka mwandzo nambe ndrongo mi tsohamba, kapvatsi mdru djo bayi hanyangu inu, yeka mwandzo nambe ndrongo mi tsohamba. Ngami harimwa ze darasa zahangu, ne ze hazi za er darasa ngazendeleyao, ngasina mdru pashiyo, o ushawo, alhamdulillahi wa er darasa, Haizo ngamina ze hazi zangu za privé ngazendeleao. Ntsina wakati wa udodjibu wandru, na ukonte wandru, na ukonte wandru. Ntsina wakati uwo, wala izo tsi ndeze swifa zahangu, ndjawaswili ze daraja izo. Ngamwandzo nimwambiyeni uka, e namna namwambiyani apva, nde namna iyo. Kamna unishandje nkentsi pvanu nidjibu wandru, nivumbuwe wandru, uka fundi fulani nivumbuwa, hau mwanamme fulani, hau mwanamshe fulani. Kamna uparo ishiya, nidje nikentsi pvanu. Nitriye nkudi e hanyo hangu. Bofu, ngapvo wandru pvoko mndru wavumbuwa hanyo hanyi pvala mndru adjitra nkudi. Fundi, amrépéter trois fois. Ngapvo wandru pvoko mndru wavumbuwa o hanyo hanyi pvala mndru adjitra nkudi e hanyo. Ngapvo wandru ikao mndru ye wavumbuwa o hanyo hanyi pvala mndru hadjitriya nkudi ye hanyo. Ngapvo wandru ikao mndru ye wavumbuwa ho hanyo hanyi pvala mndru adjitra nkudi e hanyo. Yapvo tsika urépéter hamba, mndru atsoba ka pvala fundi ha nerveha, ndja nerveha. Pvala fundi ha tromper, ndja tromper. Fundi kudja djicontrôler, tsidji contrôler makini makalima nakahamba, tsidji contrôler ndro, tsiyapvimi ndro, tsena tsiyapvimi ndro. Tsina uparo djibu mndru djo nivumbuwa, tsina uparo vumbuwa dzina la mndru djo nivumbuwa, tsina uparo vumbuwa mna fundi udjo kandza djulwa, yanivumbuwe ile yadjulwa, wala mna mndru udjo kahandza djulwa, yanivumbuwe ile yadjulwa, wala mna idjomba udjo kaunivumbuwa harimwa page, wa Komori, mndru ngena page yahe, mndru hanivumbuwa, mndru nge harimwa Twitter hanivumbuwa, mndru ngena mna Facebook hanivumbuwa, mndru ngena mna Twitter hanivumbuwa, mndru ngena mna TikTok hanivumbuwa, heni feheli, ndjawaswili daraja ya udodjitra nkudi e hanyo, ya uvumbuwa wandru ikao kedjastahiki nivumbuwe mndru hanyo hanyi. Watukufu, ilo ndele djawabu la Imamu Shafii, nakahandza nidjo harimwa e point iyo ka Imamu Shafii, Mwenyezi Mungu namnike za kheri, wakati yenda yambilwa, uka ngapvo wandru wahuvumbuwao, hamba eza udjibu ngena zindji, hadjodjo yambe zahawo zindji, sha izo tsi ndizo yalelwa, yadjambe zahawo. Tsi ndizo, sha hamba simba kaido djibu mbwa, iroma hiyo, eyazamba Imamu Shafii. Mimi fundi Djibrilu, ngitsikandza nambiye wandru ka mndru atsiparo nera message uka mfulani hauvumbuwa, au fulani, au mna fundi fulani hauvumbuwa, mndru wandzo adjulwa, mna fundi wandzo adjulwa, au mna intellectuel wandzo adjulwa, au mna mndru wandzo adjulwa, mndru atsiparo nerea ze message izo, au ze video izo, ba ntsina uparo djitriya nkudi ye hanyo, nivumbuwe mndru au wandru ikao, ye hanyo kedjastahiki nidjitriye nkudi, sibabu dzina latsustahiki o hanyo hanyi. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, arinike za baraka na maesha mema. Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema. Mwenyezi Mungu arinike unono na bahati ndjema. Inshallah Taala, zintsu zinu ngamina mna msafara, esheleka mtsoona tsipashiya mtsidjo shangaya. Dutsoka zentsihu zinu ngamina mna msafara, mna voyage, eshele eri darasa, eka mtsoniwona tsipashiya, ba mi mndru wa misafara, mtsidjo shangaya, fundi kudjarilaha, ndjalaha mndru mahala nenda, ontsu mlahani, sha ngamina mna msafara, ngamina mna voyage, zentsihu zinu, sha idarasa ngendelea, mdjo towa idarasa hundahoni, eka tsifanyi mna msafara, idarasa mdjo ifanya oharumwa mahala ndjo ukaya. Zahe ngamina mna voyage, ngamina mna msafara zentsihu zinu. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu arinike unono na bahati ndjema, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, ze fatiha za fami ngazidjo hendelea usiku wa maudu, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, maudu ngaridjo hendelea ze fatiha za fami, riwombao zentsihu zinu, hata usiku wa hetumu ya Arafa, eka ngami hundaho namdjo towa idarasa, eka tsifanye mna voyage msafara, o mahala ndjo ukaya, amdjo do fanye darasa toujours, ngaridjo do dunga. Mwenyezi Mungu arinike za kheri, yarinike za baraka. Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, yarinike na unono. Mwenyezi Mungu yaritukuze hunu duniani na akhira. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. Ya Allah, ngarihuombao he لا إله إلا الله. Ya Allah, ngarihuombao he لا إله إلا الله. Urinike za kheri zontsi pia, urinike baraka na maesha mema na unono na mariziki na maghfira na rehma, urinike ze ndjema za duniani, urinike ne ze ndjema za akhira. Haina ulo mwade umnike unono, wende mwinyi kabuli ya Allah, yeza hatru rihuombe, she mwendze kabuli ndawe, karitsina za ufanya, e mwendza zo fanya ndawe, urinike ze ndjema za hunu duniani na akhira, urinike ze ndjema za hunu duniani na akhira, urinike baraka na maesha mema na unono. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير. اللهم سهل لنا أمورنا، وافتح لنا أبواب الخير، وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم فرج همومنا، ونفس كروبنا، واقض حوائجنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وعملا ورزقا واسعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا شاكرا، وعملا صالحا متقبلا، ويقينا صادقا. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا جميع أمورنا، إنك على كل شيء قدير، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Watukufu, raha redjazia na mtriye j'aime spécial ukana, déjà wakati rizamba wunu, sa tsidjuluziwa no wandru rawa hantsi o mahala riko wapvesheya ye magondzi ritsindze, wasa wanidjuliza uka o wandru ikao, wasa wadjuliza, walo tayari wapvehe magondzi, déjà ngwawo 40 personnes. Allahu Akbar, Allahu Akbar, j'aime spécial. Tsisa tsidjuliziwa no wandru waili rawa hantsi Senegali, riko wapvesheya wahulwe magondzi, ili wandru watsindzi ye udhuhiya, heni mwaha si uzifanya, si upveha Senegal, wanazioni wo utsindza, worinike mafoto ritriya pvanu yahe udhuhiya, yinu idjao yinu, si upveha Tunisie, watsindzo wanazioni magondzi, si upveha Egypte, wanazioni wo utsindza wa Le Caire, si upveha Kenya, wo utsindza Nairobi, si upveha Uganda, wo utsindza, wo urifanyiliya, o mahala riko pveha ndiho, Madagascar, si upveha Diego, si upveha Natana, si upveha na Majenga, izo nyi ndo ziwona harumwa ze télé pvanu, si upveha Madagascar, Tana, Majenga, Diego, si upveha Uganda, si upveha Kenya, si upveha Senegal, si upveha Tunisie, yani si upveha harumwa ze ntsi izo, riko pveha, si upveha na Maroc. Tsisa tsidjuliziwa, o wandru rawa hantsi iho ikao, ndo wakwenda wahulwe magondzi ili wapveshe wandru, wasa wanidjuliza ukana fundi, wakati rilo nuwo unu, o wandru wahe Erdarasa, wasa waridjuliza hunu, ikao wende wawambiya waripare, walo tayari ya utupveha ye magondzi, déjà ngao 40 magondzi, yao magondzi 40, yo kheri. Yapvo inshallahu, ika isa wapveha, ngapvo wasa wapveha, wawapvesheya, ngapvo ika wamba ngwadjo wapvesheya, sha raha kwadjapveha. Haizo yao 40, ye nusu yende, ye nusu wamba ngwadjo wapvesheya. Iyo kheri, yapvo ngwishiyo 40, karidjakana hata gondzi, iyo juzi uhondra leo, déjà magondzi 40, tsimwambiyani ukana, ye Erdarasa inu Mwenyezi Mungu aitukuza, kapvatsi udjo shinda ya imenye, Erdarasa inu Mwenyezi Mungu aiheza, iyo juzi uhondra leo, déjà magondzi 40, yapvo ngodjuo leo uhondra o usiku uyo, karitsudjua, tsimwambiyani ka ngadjo utimu mendji, inshallah ngadjo uka mendji, madjana na madjana na madjana, wanazioni inshallah watsindze, se iho, na iho, na iho, inshallah wadjo utsindze magondzi yao. Mwenyezi Mungu arinike za kheri, ike fidiya ya hatru, ike fidiya ne ze tabu, ne ze mbwade, hauka yo hambwa sacrifice, na sacrifice, yo mbe ndo ikao fidiya. Mwenyezi Mungu amba harimwa Qur'an wakati Mtrume Ibrahima yakautsindza, Mwenyezi Mungu amba, "وفديناه بذبح عظيم." Rimnika fidiya, ikaye fidiya yahe mwana hahe ne roho, ha gondzi djitukufu litsindzwa, inde mana pvoko she nyama sho hambwa sacrifice, hauka ye roho yahe she nyama shila, ngashendo shake fidiya, ne roho yahaho, ne mdrume, no wana, ike fidiya, ne roho yahaho, ne ze tabu, ne ze ajali, ne ze aksida, ikaye fidiya, ne ze husuda, ne masahiri, ne ze tabu, ikaye fidiya ya uhayati wahaho, ikaye baraka, Mungu yahusamihi madhambi ndo no wana, yahunike kheri na maesha mema, nde mana hele gondzi lambwao fidiya, ye shizungu sacrifice, Mungu amba, "وفديناه بذبح عظيم." Mwenyezi Mungu arinike za kheri, arinike za baraka na maesha mema. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.